Okay, so just a little term in Arabic that is how we greet each other, which means Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Wa alaikum assalam. which translates to may peace and blessings be upon you. Sa'n gwybod sut i dweud yma'n Cymraeg, so sorry o Mae. Os mae rhywun arall yn gwybod yn y crowd, sut i cyfieithu e? Yeah. Well, mae meddwl peace and... Sorry? This one is small piece. Peace. And last thing is big then beast we are. Bindi. Bindi. Okay. There we go. We got the translation. So, croeso i'r pabell heddi. So, ni'n mynd i siarad, ni'n mynd i trafod bach, a sgwrs bach amdano, basically, beth yw bod yn pobl Cymreig sy'n gallu siarad Cymraeg, sy wedi sefyll lan fan wedi cael ei geni fan hyn, a beth mae'n teimlo fel i bod yn mysyniad mewn y byd Cymraeg. So ar de fi yw Dr Laura Jones, os chi eisiau fel dweud bach o'i hunan. Better yw Nora, rwy'n ymchwilydd yn y maes sort of Islamic studies, gwyddorau cymdeithasol, a hefyd yn cydweithio fel caplan i'r Senedd, yn gweithio gyda cyngor Muslimaidd Cymru hefyd. So, dyna fi. Ac ar chwythu yw Imam Mirzam Khan, a os ti eisiau fel dweud fel. Fel da i bawb, heddiw ti bawb. Imam Carpi o'r ideol di bod o Sernarfon Bangor, byw yn Wrecsam a mae'n cyn ar y funud. Dwi'n gweithio fatha imam mewn mos a caplen yn ysbyty a Carchar. Diolch. So heddi, be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i trafod rai pethau chi'n meddwl amdano, chi eisiau cwestiynu, bydd ni'n basically rhoi ateb i ti a rhoi profiad mi am sut oedd e fel tyfu lan fel pobl Cymreig yn Nghymru a gyda cerddi a diwylliant ni. Achos tair o ni'n dod diwylliant hollol gwahanol, byd. So, be ni'n mynd i wneud? Mae'r cwestiynau dyn ni fan hyn, ni'n mynd i ateb nhw, a hefyd, os mae amser dyn ni yn y ddiwedd, bydd ni'n ateb rhai ateb o cwestiynau chi, os mae cwestiynau da chi heddi. Okay, so, cwestiwn gyntaf yw, ydych chi byth yn teimlo'n rhy Gymreig mewn rhai lleoedd a ddim yn ddigon Cymreig mewn eraill? Pwy sy'n siarad ddechrau? Okay, cwestiwn da. Byddwn ni'n dweud dyna arfer yn cyntroliad sy'n teimlo'n sort of slai Cymreig, dwi'n meddwl. Weithiau mae pobl ddim yn sort of disgwyl i fi siarad Cymraeg, falle achos o'r hijab. A hefyd, achos dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg hefyd, so dwi teimlo fel weithiau pobl yn sort of galw ti'n dysgwyr sy'n cael effaith ar sut mae pobl yn gweld fi. Weithiau pobl, dwi teimlo fel weithiau mae gair dysgwyr ddim yn sort of, mae'n cael ei defnyddio i sort of, mae'n tipyn bach o patronising weithiau, a so ti ddim teimlo fel sort of Cymraeg go iawn pa mae pobl yn swyddog fi fel dysgwyr. Ond wrth gwrs mae hijab a pethau fel yna yn cael effaith ar hwn hefyd. Dwi'n bendant cynturo gyda chi fyna. Achos, wel, obviously, sa'n gwsto'r hijab, ond pan oedden ni'n tyfu lan, achos lliw croen yn wahanol gyda fi. So, un profiad oedd mae bwyty syni yn y gorllewin yn Aberteifi. A wedyn, un diwrnod a rhywun mewn, a bychwyo nhw'n siarad Saesneg, so yn naturiol, roedd i ateb nôl yn Saesneg. A wedyn, dechrau nhw siarad Cymraeg, am sa'n naill. And I was like, okay, hold on. Dwi'n gallu siarad Cymraeg, a dweud y sir un peth, like, just because sa'n edrych bod fi'n gallu siarad Cymraeg, does i hwnna ddim yn meddwl bod
sa'n deall Cymraeg, a does dim acen, pan ni'n siarad Saesneg, does dim acen Cymraeg da fi fed, oedd i fel, chi'n jyst yn, beth yw'r gair? Preperception, preperceptive thoughts, misconception, yeah, felly rod. A oedd e fel, profiad na, pan oedden ni'n ifanc, like 13, mewn adregau fi, a oedd y profiad na yn newid meddwl fi am sut mae rhywun arall yn gweld fi. So oedd e fel, mae rhaid fi defnyddio'r Cymraeg, mae rhaid fi bod bach mwy yn Cymreig. A cafodd e effaith mawr ar bywyd fi, fel ti fyd, oedd yn hollol gwahanol. Beth chi'n meddwl? Diolch i ti. O'n i wedi cael ei fagu yn Gogledd Cymru, a fi si symud rhyw 10 mlynedd yn ôl. Ond gyda ni, nath y proffet sbisio ponin, nath o ddeud, mae iaith rhywbeth sy'n bwysig i pawb. Mae iaith yn gadael chi siarad efo y person dryseg. So, bwyd fi, experience fi, oedd o'n mwy fatha, oedd pawb yn gwybod, achos fi oedd yr unig Muslim yn yr ysgol, so oedd pawb yn gwybod bod Mira Sa, mae'n siarad Cymraeg, mae un o ni. So, pan o'n i'n mynd i Ramadan, oedd yn rhywbeth naturiol, oedd athrawes, oedd i ddeud, gyda amser am dy gweddio. So, mae di fyny, sut mae rhywun yn dod i fyny at i pobl, y cymylog, y community sy'n rond efo. A dwi'n meddwl mae Cymraeg i fi, gym yn wahanol i fi fod yn Muslim, achos mae yna lot o bethau sydd yn Cymros, sydd yn parth o ei ffaith ni, fer enghraifft, edrych ar ôl i rieni, edrych ar ôl i ffrindiau, i mam a tad. Mae hyn bob dim yn y iaith ei hun, a yn y ffurf ei hun. So dwi'n meddwl, sut nes i mynd dros fo, o'n i efo ffrindiau lleol, o'n i yn y mosg am 10 mlynedd, a bob tro o'n i trio mynd i cymryd amser a siarad efo pobl amdan y ffurf, siarad amdan y cefn, a gweld beth sy'n ei gael gwneud i wneud pethau well. So i fi, wrth symud o Cymru i Lloegr, nes i weld gwahaniaeth mawr, achos bob lle dwi'n mynd fel yma, dwi'n mynd efo dillad sy'n dwi'n gwisgo ar y funud. So mae gwahaniaeth, ac hwn oedd y pwynt nath ni trio ddeud ar y raglen pawb a'i farn, bod rhaid i ni weld y pobl di trwy hiw ei ffyrdd, ei croen, rhaid bod nhw'n gyd fel human beings, a fel da ni gyd yma i leid rhyw cwrpas i weddio Dyw, ond hefyd i edrych ar ôl un eich hynny. So dwi'n meddwl na experience fi o'r baedd y gwahanol, mynd o Cymru i Lloegr, oedd o lot o rhwng y waith dwi'n wneud yn y sbeti, yn y carchar, a hyd yn oed yn y cymuned, mae'n helpu bod da chi'n gael mynd dros y byw o croen a mynd at y pethau sy'n pwysig i pawb. So hwnna oedd y brief be nes i ni drosodd ers ryw 10 mlynedd, ers i ni symud i ffwrdd. A dwi'n dal fod yn ôl i Gogledd Cymru i weld y teulu, i weld y ffrindiau, a tia cadw'n y connection efo'r pobl yn Cymru fyd. Diolch am hwnna. Dyn o'ch chi eisiau cael un o cabdau chi mas? Fyd? Chi eisiau ystod un o cwestiynau chi eisiau fi cario ymlaen? Ie? Ie? Un oes? Ie? OK. Cwestiwn arall. Ydych chi'n meddwl bod siarad Cymraeg yn newid sut mae pobl yn gweld eich uniaith Mwslimiaid? Na i ddechrau hwnna. Fel athrawes, achos fi'n ddechrau trydydd blwyddyn fi, blwyddyn ma, fel athrawes addysg gynradd. So, llynedd oedd yn profiad anhygoel, achos ges i'r profiad i ymprydjo, sef ffastio, yn ystod Ramadan a'r lleoliad, a oedd e jyst yn anhygoel, achos jyst y pach. Achos yn y gorllewin, does dim Muslim ar gael o gwbl. So fe ddal y cwestiynau oedd y pobl ifanc, so plentyn ni yn gofyn, oedd fel, Liz, pam ti ddim yn gallu erfer, pam ti ddim yn gallu bita, dych chi'n neud yn y nos, so dysgais i, beth ni'n neud, basically. A wedyn, tair dynod wedyn, oedd e fel,
Aethon ni mewn gyda bwyd i fi. So oedd e fel, miss, gen ti torri yn piti heno, gallu cael cwcyn fi i ddechrau. Gallu ti cael y te hyn mae mam wedi wneud i ti. A wedyn oedd yn jyst yn agor pen nhw, a meddwl nhw. Oedd yn jyst yn teimlad hollol ffantastig, achos fi oedd wedi dysgu nhw am creu fi a diwylliant fi, oedd e fel, dwi'n teimlo bach fel, dwi'n meddwl amdano fe nawr, dwi'n fel, oh my God, I did that. Like, a dwi wedi agor llygad nhw i'r dyfodol hollol gwahanol, like, meddwl hollol gwahanol. They're just teimlad amazing, fel sut i gweddio, sut i beth i'n neud am bywyd ni, a sut mae basically gweddio yn Prydion cael effaith ar diwrnod fi am y mis. Oedd e jyst hollol ffantastig. Wel, fi'n gwybod y plentyn dy ti fyd, ond mae'n mynd isol. Beth yw'r profiad, os profiad dyn nhw fyd, mewn Daw Mwslimiaid yn, wel, dysgu Cymraeg, mewn ardal Cymraeg? Ie, mae fy mad yn mynd i ysgol Cymraeg. Mae yna Rhea. Ie, ys dim lot o Mwslimiaid yn yr ysgol, a dweud ysbryd, a dwi'n meddwl dyna'r sort of eitha typical o ysgolion Cymraeg. Ond mae pethau yn newid sy'n dda. Ac i'n ffeindio bod, weithiau dwi wedi bod i ei ysgol dde i sort of esbonio pethau am Islam ac pethau fel Ramadan, fel ei mosgiau, ac mae'n rhywbeth, mae'n sort of profiad da i fy mab, dwi'n meddwl, i sort of rhannu sydd a beth sy'n gwneud adre gyda'i ffrindiau. Ac dwi'n meddwl mae'n sort of agor drysiau hefyd. Mae'n helpu, I think, dod ar iaith Gymraeg, dod ar Islam i'r iaith Gymraeg, achos dwi'n meddwl ni baffe tip yn bach sort of behind fel hyn. Mae pethau yn newid, mae sort of sort of media yn dod i fwy amrywiol trwy iaith Gymraeg hefyd. So dwi'n meddwl bod pethau newid, ond mae dal mwy o waith i wneud. Ac dwi'n meddwl bod y ffaith bod mwy o Mwslimiaid ifanc yn dysgu Cymraeg ac yn siarad Cymraeg yn peth da i sort of cyfrdogi Cymru a'r byd Cymraeg hefyd. Ie, so bob tro o'n i o'r rwy'n gofydd i, mi ras ches i ddod o yn Saesneg. Ac oedd nhw'n gofyn i Saesneg, o'n i reid yn amser yn Cymraeg. So oedd nhw'n gofyn i eto, where you from? If you're Bangor or Caernarfon. No, where you from originally? Na, o'n i byw yn Caernarfon a Bangor ers 80s. Na, lle mae dy fab o dod, mae'n ôl Cymru fi. So, dwi'n meddwl mae rhywbeth dda i wneud i sylweddelu sut mae pobl, especially Clarence, mae Clarence, gyda ni ddim, they've got no faith, they're people of innocence, as we say. So mae plant yn rhywbeth sy'n ni gallu helpu a gael y conversation efo nhw. So beth dwi wedi ffeindio efo y iaith Cymraeg, dim ond lle ti'n mynd i siop, i ysbyty, i dinas, mae rhywbeth sy'n helpu without doubt, achos mae y proffed dweud bod os sy'n gysgu y iaith y pobl, maen nhw'n saf a ti'n saf. Maen nhw'n saf a ti'n saf o ddiolch. So dwi dal trio gael y cyfrifiad yn Bangor a Caernarfon i dysgu yr iaith i nhw fod pobl sy'n gedru byw fatha Mwslimiaid yn Cymru a roed yn ôl i'r cymuned be gymryd gydysgu. So definitely fel imam, fel caplan, fel atharwys, mae'n dda i chi gael y connection rhwng y ddau ffyrdd i ni gael fod yn pobl sy'n addysg a pobl sy'n o heddwch efo'i gilydd a pobl sy'n gallu eistedd lawr a phan ydw de a traeth am pethau sy'n mynd ymlaen a peidio jyst meddwl fos eich bod hwn o pobl y ddyn yma, y ddynas yma, mae hi ethnic o wahanol. Achos da ni gyd yn trefeilio, da ni gyd yn teithio yn y byd yma, fel nath y proffed Peter Pan yn dweud. Da ni gyd yn teithio,
a siafilio yn yr byd yma. Diolch. So we're getting question i Laura. Do you okay? Yeah, I fyddai'n cleidio cwestiwn na. So, cwestiwn yw, dysgais di'r Cymraeg fel oedolyn, yn rhannol mwy i ti allu dod â ffydd i mewn i'r drafodaethau'r iaith Cymraeg. Allet ti ddangos i faint o'r gwaith wyt ti'n ei wneud yn cyfieithu ysgol Cymraeg cyntaf? Right, so, dwi'n mynd i gwneud rhywbeth yn wahanol nawr, so falle bydd yn gweithio. Ond ie, roedd sort of rhai o fan o'r beth rheswm dwi wedi dysgu Cymraeg oedd i helpu cyfieithu Quran ein llyfr cysylltiedig ni i'r Gymraeg, achos oes dim cyfieithiad llawn o Quran yn Gymraeg eto. A dwi wedi bod yn gwneud tipyn o waith i trio just sort of meddwl trwy'r geiriau ni'n neud defnyddio ac sut i sort of helpu cyfieithu Cymraeg fel hyn. Gobeithio bydd y mic yn estyn nawr. So, Orang terbunuh kami pada waktu pobl Yemen. So dwi wedi dweud yn ddiweddar i trio cyfieithu penod o'r Quran sy'n siarad am sort of amrywiaeth ac am amrywiaeth o bobl ar draws y byd a sut fel Mwslimiaid a pobl dylwn ni cwrdd â phobl eraill ac i wybod pobl eraill. Ac mae'r penod yn dechrau yw hanes yn y Arabeg. Dwi'n golygu dim pob. Diolch. Byddai aros yn hynna. So, gyda'r gair y nas yn Arabeg, mae'n golygu sort of pobl, ac yn Saesneg weithiau'n dweud mankind. So o'n i'n meddwl ddynolrw am y gair hyn, ond falle bydd yn well gyda i ddefnyddio pobl. So dyna rhai o'r pethau dwi'n sort of meddwl trwyddo, ond mae pobl ddim yn sort of gormod o, ddim yn mor ffurfiol, dwi'n meddwl. So falle dynolrw. A dwi'n ddim yn jyst mynd i pigo rhai o eiriau. So mae'n dweud, yw hynnas, inna خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم كبير. So yn y penod yma, mae'n siarad am taqwa hefyd. So taqwa yn Arabeg yw fel hyn. Sorry, I'm writing it wrong. Mae taqwa yn gair diddorol hefyd. Mae'n golygu sort of i fod ymwybodol o Allah. Ac ys dim gair really Saesneg sy'n gweithio sort of specifically fel hyn. Mae i fod yn sort of i person da hefyd ac i cofio Duw bob eiliad, really. So o'n i'n meddwl falle y gair diriolaeth yn gweithio yn Cymraeg. Ond falle trwy'r meddwl mwy byddai i ffindio gair mwyaf addas hefyd. Achos mae Arabeg yn gyfoethog gael iaith ac siŵr o fod ni'n nabod bod ieithoedd yn gwahanol ac maen nhw'n dod â sort of meanings gwahanol hefyd. Ac un sort of enghraifft arall yw'r siair salam sy'n holl bwysig i Islam. Mae'n lasol i'r gair Islam hefyd sy'n golygu
Wel, falle heddwch, ti'n gallu dweud, ond fel siarad i the sort of ffrindiau Cresnogol, weithiau maen nhw'n dweud, mae'n well gyda nhw'n defnyddio gair tangnefedd sy'n cael mwy o ystyr sort of crefyddol ac mae'n perthynas i ddiw mwy nag y gair heddwch. So, dwi'n kind of fan o defnyddio tangnefedd hefyd i sort of capture a sort of spirit Islam hefyd. So, dyna rhai o bethau dwi wedi bod yn meddwl trwygo. Yeah. So again, mae ynghyd, ti eisiau dod un mas o pobl. Beth yw pethau borau ar heira fwyaf o arwain cynulleidfa Mwslimiaid mewn gwlad gen ar Islam yn dal i gael ei camddaeth yn aml? Yndi, mae Islam i gael ei camddau. Achos dwi wedi bod yn fyw yn Lloegr rwan am 10 mlynedd. Ond mae'r camddaeth yna mae fyny ni sydd wedi troi hwnna rownd a sydd wedi rhoi y camddaeth i fenes i hun i gadw pobl gwybod be mae Islam yn dda. Achos dwi wedi deithio efo ysgolion, efo ysbytys a bob beth. So mae rhaid i rwy'n fod yn sicr efo hun o be mae Islam yn dda. A wedyn, mae'n siŵr bod bob dim sydd wedi cael ei effeithio ar y social media, ar y teledu, bod gennym ni rhyw fath o ansau i hwnna a sydd wedi cael pobl i dda be mae Islam yn fan, a beth i'r pillars, beth i'r salad, fel Dr. Sbordan salad, be na salad yn meddwl i ni, a sut na salad helpu ni fel Muslimad yn Cymru, sut nath fasting y siam helpu athrawes yn Cymru. So mae fel i'n person i hun ddysgu, a wedyn cam ddysgu pawb arall sy'n meddwl pethau sy'n hocio ddim o'r Islam, fatha pethau sy'n digwydd efo'r enw'r Islam. So bod weithiau da ni gael ei mynd gyfennu i'r capelion, i churches a bethau fel yna, i sôn amdan pethau fel yna. So mae'n reit o bwysig bod da ni'n cymryd amser i ddysgu a cam ddysgu a pethau sydd yma. Ia, diolch. Diolch yn ymlaen. Diolch. Rwy'n cwestiwn mae'n diddorol, mae'n gael chi'n chi'n meddwl am bywyd chi fel Mwslimiad yn diwedd, bod profiadau chi fel Mwslimiad. Mae'n cwestiynau hollol diddorol. So, sut mae gwahanol genedlaethau yn dy deulu di, fel dy rieni neu dy neiniau a theidiau, yn deall hunaniaeth Gymreig o'i gymharu i ti a dy ffrindiau? Wel, fun fact about me, fi'n 16, a fi yw'r unig person mas o 6 sy'n gallu siarad Cymraeg. Y reswm yw, achos dwi'n athrawes dysgais i Cymraeg, i ysgol yn Lloegr, a wedyn anghofiais i gallu siarad Cymraeg mewn ysgol preifat. Am pam des i nôl i Cymru, dechreuais i wneud tygau, a wedyn, I was like, mae rhaid i ddechrau siarad Cymraeg nawr, os bydd yn helpu fi a helpu dyfodol i. So, mas o 6 o ni, oedd e'n just gwythio fy hunan i siarad Cymraeg a sgwrsio gyda loads o bobl. A wedyn, ges i hefyd cyflwyniad teledu fyd. So, oedd e'n just ymarfer, digon o ymarfer i fi, mewn ystol, gwaith, ac wneud pethau fel Eisteddfod, a tabloids o pethau. A gweithio teledu, hwnna'n gweithio fi i siarad Cymraeg. A dwi'n hollol lwcus iawn mewn yr ardal yna, achos y profiadau dwi wedi cael yn ystod y blynyddoedd, oedd e'n just anhygoel. I can't complain. Mae bywyd fi'n lwcus iawn. A just cael y iaith arall. So, achos ti'n gallu siarad prif yr iaith 5 gyda Cymraeg. So fe fel, mae iaith arall gyda fi nawr. So lwcus iawn, a just cael yr mamiaeth fi fel Cymraes, dwi'n teimlo'n hollol prowd o fy hunan, a dwi'n gwybod bod mam a dad fi yn teimlo'n prowd yn y weld fi ar y teledu, fel,
mae'n gallu siarad Cymraeg, 16. Ni'n neud rhywbeth yn gres, I guess. So, profiad fi, yn amazing, I can't complain, a just yr ymarfer, I can't stress that enough, just yr ymarfer Cymraeg, achos mae'n really, sa'n gwybod os mae chi'n cytuno, os mae'n really haws i anghofio sut i siarad Cymraeg. Os chi'n mas o ymarfer, mae'n fel, oh my god, sa'n gwybod sut i treiglo, sa'n gwybod sut i fel cwrdd o bobl ar ôl, dwi'n cael fel ddefnos o Cymraeg. But yeah, dyma profiad fi yn y gorllewin, a mae digon o pobl yn siarad Cymraeg gwna fyd, so mae'n constant ymarfer, so ni ddim yn ysgol, mae'n geisio yn gwaith, sorry. Yeah. Cwestiwn arall i general? Yeah, of course. So yn teulu fi, da ni 9 brodyr a chwaer, a da ni gyd yn siarad Cymraeg. Ond nes i symud i ffwrdd, so dwi'n amhofio Cymraeg i yn popus. Ond be ni am dweud ydy, o tad fi, oedd o'n byw yn Gogledd Cymru, ac oedd o'n mynd allan i ffordd i siarad efo cwsmeriad bore da, syda chi, ac oedd yn ddysgu i ni, make sure you learn and push through, make sure you learn this language. I said, no, we're living here. You are Welsh. So oedd o'n ei pisio fod bod oedd i ddod yma, efo ond Urdu a Pwsto. Ond bob tro oedd siarad efo cwsmeriad, oeddech chi weld y newidiau straight away. A mae pobl yn meddwl, chi Mwslimiaid, da chi eisiau dysgu Cymraeg i convertio ni na, dilyn heb y pwrpas. Da ni eisiau fod yn, ben eisiau dweud yn gyntaf, da ni eisiau fod yn amyn, da ni eisiau fod yn pys heddwch o'i gilydd. Dyma ddan convertio rwy'n, mae ddan i chi weld beth da ni yn ddan fel Mwslimiaid. So, cofio hynny o gyda darfu fi. Un peth arall hefyd, sorry. I fi yn fy nheulu, doedd any sort of really pwyso fi i dysgu Cymraeg. Mae dyw fy mam neu dad ddim yn siarad Cymraeg, mae'n gwrnhad o Birmingham. So mae jyst ddiddorol. Dwi'n meddwl, dyw fy nheulu ddim yn Mwslimiaid. A dwi'n meddwl i gweld bod yn Islam, mae pobl yn really gwerthfawrogi ieithoedd just mewn rhywbeth really pwysig. A ti'n gweld hwn yn y ffaith bod pobl yn sort of dysgu eu plant Arabeg, mwyn i gallu darllen y Quran, ond mae ieithoedd eraill o ledydd ar draws y byd really pwysig. Ond doedd really ddim sort of pwysais ar iaith fel rhywbeth pwysig. Ond, just mae'n gydori i sort of cymharu hwn. Dwi'n cytuno gyda chi fyna, achos gyda fi nawr, pan mi'n siarad Cymraeg gyda brawd y chwiorydd fi, ond fel, pam ti'n siarad Cymraeg? Beth ti'n neud? A I'm just like, well, dwi'n gwybod sut ti'n siarad, fi'n ei dismeddio fe. A gyda fel plant nhw, brawd y chwiorydd fi, mi'n siarad Cymraeg gyda nhw, maen nhw'n rhoi ateb i fi. A bydden nhw'n cyfieithu nôl at y mam a dad nhw. Mae'n just really cool i gweld, maen nhw'n pigo lan i ieithoedd hollol gwahanol, a maen nhw'n gallu cyfieithu beth maen nhw'n dweud. Achos yr iaith Cymraeg, mae'n really cool yn dweud. A mae'n gallu fod, o'n i'n meddwl, oedd e'n hawddach i ail-ddechrau siarad Cymraeg, achos yn ysgol preifat, ni'n gallu siarad Arabic. A gyda fel, yn Arabic, mae treigladau fyd yn dweud, mae rai tip yn newid, mae rai geiriau newid. Mae'n really, really diddorol, sut mae nhw'n debyg fel sut ni'n siarad. Sa'n gwybod sy'n cytuno, ond mae'n really, really diddorol yn dweud, y iaith Cymraeg ac Arabic. Mae yna double L a CH yn Cymraeg, sy'n rhyw fath yn Arabic. Yeah, mae'n really, really cool. OK, cwestiwn arall. So yna cwestiwn i'r grŵp. Beth yw eich ymateb arferol pan fydd rhywun yn dweud, doeddwn ni ddim yn disgwyl i chi siarad Cymraeg. I've said my bit, so... Dwi'n meddwl, mae'n digwydd, ie. Weithio ti trio just cael ymlaen a siarad Cymraeg. A hefyd mae
mae sort of cyfle i siarad mwy am fod yn Muslim yng Nghymru, fod am Islam, fod am y ffaith bod Islam yn sort of fabric Cymru really, a wedi bod am degawdau am ganrifoedd hefyd really. Gyd trio gefnyddio fel cyfle i siarad am y ffaith bod Mwslimiaid wedi bod yma am oesoedd ac mae mosgau ar draws Cymru, mae Mwslimiaid wedi cyfrannu at diwylliant Cymru at llyn, at hanes mewn ffyrdd gwahanol. Ni gweld bod y cerdd bardd Cenedlaethol Cymru yn Muslim, sef Hynna'n Isa. Mae sort of, ti'n gallu gweld mwy a mwy cyfraniadau bod Mwslimiaid wedi gwneud i Gymru. Gwrdd. Eisiau dweud. So, pan mae rhywun yn fel fi, fel fi yn fan, a mae'n gweld fi siarad Cymraeg, dyn nhw'n dweud bod nhw'n sioc i weld fi siarad Cymraeg. Os fwn nhw'n, we just try to get it tough. That's now. So, dyma ni. Okay. So, na i'n mynd drwy'r cwestiynau i'r grŵp wedyn, os o'n okay. So, ni'n mynd drwy'r o hwnna, mae'n swrs ni. Okay, so, cwestiwn olaf beth mae bod yn Muslim yn ei olygu i chi? Yn personol, i fi, yn bod yn Muslimiad, mae'n golygu popeth i fi. Dwi'n credu sut dwi'n byw, popeth dwi'n dweud, pa meddyliad dwi'n cael yn nosor y dydd, dwi'n teimlo bod fe'n cael effaith mawr ar bywyd fi, sut dwi'n gwisgo lan, beth fi'n neud. Honestly, even y pobl dwi'n siarad gyda, yn ffrindiau, mae'n effeithio popeth mewn bywyd fi, achos cafodd ni gelu mewn teulu Muslimiad. A na, dwi'n 24, a dwi'n oedolyn nawr, a dwi'n mynd i defnyddio dy credu fi mewn dyfodol fi pan fi, obviously, when I'm a mum, one day, fel achdor wes, mewn bywyd fi, dwi'n mynd i sort of fel plethia mewn dy bywyd fi, fel dyfodol fi fyd. So mae'n golygu popeth i fi, i fod yn hollol honest. Os i'n meddwl. Fel Cydwys wedi dweud, mae Islam yn holl bwysig i fi. Ac mae'n cael effaith ar bob math o bywyd bob dydd, ac hefyd sort of addoli hefyd. Ni'n dweud yn Islam, mae sort of dau fath o sort of agwegau Islam. Mae ei berthynas gyda'r Allah, gyda Duw, ac mae hwn yn gweld yn troi'r byd pan dwi gweddio 5 gwaith y dydd, ni'n prydio yn ystod mis Ramadan, ac darllen y Quran o holl math o bethau fel hyn. Mae ochr arall yw'r perthnasau gyda pobl o'n cwmpas ac y creation. Mae'n cael effaith a sut dwi'n delio gyda phobl eraill i fod yn perfform da i pawb o'n cwmpas i'r byd i hyd, i edrych ar ôl y byd, i edrych ar ôl creaduriaid Allah hefyd. So mae sort of arwain i fod yn pobl da ar gyfer pawb o'n cwmpas ni ac i fod yn dda i Dduw hefyd. Popeth gorau di ddeud, 100%. Efo hwnna sydd wedi dweud, y peth pwysig ydy bod da ni yn mynd allan o gweddïo personol i trio wneud rhywbeth i cymuned, i helpu pobl. Beth nadd y prophets Iesu Gris a prophets Muhammad. Nath nhw ddangos sut i fyw mewn cymuned. A ti'n meddwl, ar ôl y Covid, ar ôl pawb bod yn syc yn y tŷ, mae bwysig i ni fod allan a mynd a weld y pobl sy'n byw yn y nursing homes o'r ysbyty. So i fi fod yn Muslim
Dwi'n meddwl mae o mwy na jyst bod yn personol, mae o wedi ddangos i pobl sy'n o gwmpas i chi bod ma' 'na rwbath sy yn i helpu ac i wneud y byd 'ma byd well i pawb. So ma' hwnna rwbath bwysig i fi fel Mwslim ac imam. Amazing, diolch. So, dyna ni gyda cwestiynau. So mae gen ni fideo hynna. I think ni gyn y cwestiwn ddechrau fideo. So, bydd amser i chi i gofyn cwestiynau i ni fyd ar ôl chi'n gwylio'r fideo yna, a wedyn bydd yn gorffen sesiwn ni. Just ha bod Marion ffylio am y fideo, na just dweud bach amdano Ynghyd Cymru. Mae hi wedi teimlo y fideo sy'n ategol i fanno. Ynghyd Cymru mae Wrecsam. Lleol straeon, hen a newydd. O'r siantiau yn y Stadiwm Pêl-droed, i'r clychau yn yr eglwys a'r galwad diweddio yn y mosg. Mae hon yn ddinas o groeso, lle mae ffydd a hunaniaeth yn cydbretu, Cymreig a Mwslimiaid, fel dwy afon yn llifo i mewn i un nant. Diganwrth, Roes Anda, Cadwyn. Adwyo. Heddiwch, Cabeisar, Potential, Athles, Heddichron, Cartran. Amrywiaeth. Mae phob gwyneb yn cario sori, chob gwyn atgof. Mae ffydd a phegdyn yn llunio ein dyddiau mewn ffyrdd tawel a phwerus. Yn Wrecsam, mae'r hunaniaethau gyn yn cwrdd. Er mwyn deall beth yw e fel i byw yma, i dyfu yma, i berthyn, gofynnwyd 9 cwestiwn iddyn nhw. Dwi wedi byw yma trwy gydol fy mywyd. Symudodd fy rhieni yma o Mauritius. I ddechrau, roedd yn nhad yna i astudio nyrsio. Roedd y radio, wedyn wnaeth y rhieni priodi a dydyn ni wedi byw yma ers hynny. Dwi wedi bod yma ers tua 10 mlynedd mewn i laeth. Ie, bron 10 mlynedd. Symudodd fy neulu yma o Fanceinion. Des i Wrecsam i dysgu'r Coran i blant. Mae'r trons hynny bellach yn feddygon, yn dadau ac yn famoi, ond ni'n arfer dod ar ddydd Sadwrn i dysgu'r Coranidism, ac ar ddydd Gwener yn gwneud y darlith dydd Gwener, y chwtbar, yn y mosg. Dwi wedi bod yn Wrecsam ers dros 20 mlynedd. I ddechrau roedd yng ngŵr yn gweithio yn ysbyty Meilod Wrecsam, fel gasloen toleregydd. Felly roedd ni gyda'r teulu. Ac yna dechreuais i weithio fel meddyg teulu hefyd. Mae pobl yn y ddinas yn ffafriddogol, pobl tal, pobl neis, a mae gennym nhw rei o'r qualities mae pobl isio yn Islam hefyd. Mae'n alawer o leoedd bwyd, caffis, bwytau, cinema. Mae'n ardal gyfeillgar iawn yn gyffredinol. So mae Muslimau wedi bod yn Cymru dros 100 mlynedd. So mae Muslimau wedi bod yna, a mae y lle da ni wedi deblygu ei iaith i gyd. Dwi wedi byw yma drwy gydol fy mywyd, felly 20 mlynedd. Summer Hill yn nawr yn bodas. Felly ie, dwi'n nabod y strygl fel cadw fi llaw. Dyma gartref ie. Yn hollol. Dwi'n meddwl bod o oherwydd bod Modi wedi treulio mwy o amser yn ardal hon na gartref. Rhywle lle mae'n bosib i ti ymarfer dy grefydd. A gweithio. Dyna dy wlad. Mae pobl o ddinas yn dod o gwahanol gwendidroedd, a mae hyn yn helpu i ddod at ei gilydd a dysblygu ar ei iaith i gyd. Dwi'n astudio Manceinion, ond pan di nôl, dwi'n gwybod bod wastad croeseili. Dwi'n gwybod bod croeseili yma. Dyna beth sy'n arbennig. Dwi wedi bod yn dod yma ers pan rydyn ni'n bach. Rydyn ni'n gweld mwy o wynegau newydd o pob cwr o'r byd. Pobl yn sosi i'r ysgol. Felly mae'n eitha braw. Mae'n tyfu. Yn y gymuned yn Wrecsam, ydych chi'n teimlo'r brawgarwch go iawn, oherwydd ein bod ni'n dod o fwy na 65 o genhedloedd gwahanol. Ynda, mae bosib i fod Muslimaidd a Welsh, a mae Muslimaidd yn Cymru wedi bod yn gweithio yn hospitals, yn Caerffyrddus,
A bob math o busnesau, mae'n hyn helpu ni datblygu i fod yn Cymro a fod yn Mwslimiaid at ei gilydd. Mae byw yma am nifer o flynyddoedd yn golygu eich bod sy'n teimlo bod bysach chi'n rhan o'r gymuned. Muslim, dyna fy ffordd o fyw, rwy'n Muslim anysbrydol. Dwi'n ymarfer y ffydd. A Cymru, mae'n cariad i'r tir dych chi'n byw arno. Mae Cymru, er fod i'n gweithio yn y ffink a yn y carchar, mae'r pobl lleol di weld bob math o cyfnetau, bob math o ffyrdd, ac mae'n hawsach i nhw weld y Mwslimiaid di bod yma ers 100 mlynedd, a mae hynny ddod at ei gilydd mewn llefydd bosib y bydd. Dwi'n meddwl mai fi oedd yr unig Muslim oedd yn ysgol. Falle un arall. Ond wna i ddim stopio dwi'n byd mewn gwirionedd. Roedd pawb pob amser yn garedig ac yn gwrtais. Mae pobl wastad wedi bod yn groesawgar. Dydw i erioed wedi teimlo bod mod i'n wahanol iddyn nhw. Dwi'n teimlo'n eitha gwladgarol tuag at fod yn Gymru. Mae'n gymuned fach iawn i gymharu â Lloegr a Awdl. Mae Gem Gymru ei harddwch ei hun, fel y mynyddoedd a cestr. Mae'n gyfoethog o ran hanes y diwylliant, ond does dim llawer o bobl yn gwybod amdano i gymharu â Lloegr a Awdl. A hyd yn oed os ydw i'n mynd rwy'n about Lloegr neu rhan arall i Brydain, pan dwi'n dod yn ôl yma, dwi'n teimlo fel bod mod i adref. Mae'n gymdeithas gynnes iawn, pobl gyfeillgar iawn. Mae pobl o Cymru a pobl croesoriaeth, pobl sy'n edrych ar ôl eu teilydol. A mae hwnna rhywbeth da ni gael ei ddysgu gyda ei Prophet Muhammad, peace upon him, lle mae o'n dweud i ni edrych ar ôl ei mam a tad, a edrych ar ôl ar y teuluoedd, ac hyd yn edrych ar ôl amdan y crig i gyd. O ran teulu, rwy'n teimlo fel bod y diwylliant Cymreig yn debyg i'r diwylliant lle rwy'n dod. Rwy'n dod o ogledd Pakistan, ac fel arfer mae pobl yn canolbwyntio'n fawr ar deuluoedd, maen nhw'n aros gyda'i gilydd, a dyna rhywbeth rwy'n hoffi'n fawr. Pan ewch chi i'r pentrefi bach a ffermydd yng Nghymru, rwy'n yr ogli'r defaith, y gwarseg. O ran y ffermwyr, mae ffordd o fyw yn union fel ffordd o fyw y ffermydd yn fy ngwlad i. Nid iaith neu dir yn unig yw bod yn Gymro. Mae hefyd yn ymddangos yn y ffordd rydym ni'n gofalu, y ffordd rydym ni'n croesawu, y ffordd rydym ni'n byw gyda'n gilydd. Yn Wrecsam, mae bod yn Muslim ond yn ychwanegu at hynny. Os delwch chi gwestiynau, literally taflod fel ydyn ni, ie. Mae Cymru yn flan hochex, ie? Neis gyfex. A groesawu enw groesawu pobl o fi gael mae Hardylas mae'n y foeli'r. Fenes, Somalia ydyn ni prawf ydy e. Mae i gweithio'n dda i fi boi fi, neu fi, i gweithio i'r eseg. Mae'n gwylio nawr, nawr, be mae'n dod yn awdau? Oedd ddim yn dysfer, gwneud i'n byddigastol, a mynd mewn byd o. Mae gyffro bach, a nesol baedd, wyffol, tyfu, ie, Daw Mwslimiaid Cymru, oes na unrhyw effaith y math o'r stori arnaf fi yn esgu fi signus i'r dwy bob y bythyn yn un o seithiau y bywydus nes o'n perfis y bwysleisi a dysberi. Ie, cwestiwn dda. Ie, gwrs i, am y cwestiwn.
Pan dwi yn Lloegr, pan dwi'n Cymru, dwi yn fy men hi, dwi'n teimlo saffach yn Cymru na dwi'n Lloegr. A mae yna ddau reswm yn hynna. Y reswm cynta ydy y pethau sy'n mynd ymlaen ar fatha yr reform, social media. A mae pobl yn sylw at y pethau fel yna, a heb checio beth sy'n mynd ymlaen efo Muslimaidd. Ond dwi'n meddwl, a'n peth ydy bod yn y Cymru, eisiau fagu, eisiau fyw, a mae pobl yn reit neis at fyny fyna. Ond rhaid i ni fod fel cymuned yn Cymru i sio be sy'n ata y masifo sy'n mynd ymlaen, a pam mae pobl yn meddwl hydwith amdan Muslimaidd, oes rhywbeth tu ôl i fo, a dwi'n meddwl yn y ben fy'n hun bod mae yna rhywbeth sydd yn troi pobl erbyn ei gilydd yn Cymru, yn Lloegr mae'n ddigwydd ar y funud, yn Llundain, yn Manceinion, a I pray to God, dwi'n gobeithio bod dim byd ddod fel yna i Cymru neu i Scotland, i Ireland, Bwytrafila, i Ireland gweithio, a ti weld y false narrative sy'n mynd ymlaen yn y pobl. So, rhaid i ni fod at ei gilydd a peidio nofyn i gofyn cwestiynau oddi wrth ei gilydd. So mae pethau cael ei effeithio o fel dwi'n dweud, mae yna rhywbeth tu ôl i bob dim, a rhaid i ni fod yn ofalus, peidio amhofio beth sy'n mynd ymlaen yn Palestina, beth sy'n mynd ymlaen yn Sudan, beth sy'n mynd ymlaen yn Ukraine. Nes i wneud chwt o blwyddyn diwetha, a ar y ffwrpws nes i dweud bod rhaid i ni dweud parch i Ukraine, parch i ni fama fel Cymro. Da ni'n isio gael y fos yma eto, da ni'n isio fod yn cwffio, da ni pobl sy'n eisiau heddiw, ond dim jyst seid o, da ni isio pobl sy'n mynd i wneud rhywbeth i stopio ar y gogodmaeth o hel i ddysg ymlaen yn y byd. So, cwestiwn da. Oedd hwnna'n ateb, does dim byd arall i'n dweud, unrhyw beth arall i'n gael. Na. Just rhywbeth i just uwchleio, fel mysyniad, gyda bywyd ni, mewn crefydd ni, mae rhaid i ni helpu pobl sydd ei angen helpu. Dyna beth yw teitl ni fel mysyniad o gwmpas y byd. Dim jyst yn y Prydain, dim jyst yn Gaza, dim jyst yn Sudan, yn pob man. Rhywun sydd angen help. Jobyn ni yw i helpu nhw. I ddangos y heddwch. Muslim o non-Muslim, ie. Jobyn ni yw i helpu unrhyw un sydd angen help, yn dweud, just gorffen hwnna off i chi. Diolch am y cwestiwn na. Yeah. Sorry, if you didn't bring it up. But Renee's question, since the genocide goes have you noticed that they did have the small sit that's in what else understand or this is it you experience the more right? Well, I'm just going to start that answer up. In Wales, so the Welsh government have actually instituted a new law that they would like to end racism by 2030. So that's 5 years from now. So given everything, I saw that nod. Fel mysyniad, ni eisiau teimlo'n positif, fi'n credu, i cael, fel mysyniad, fi'n credu fy ni'n cael e bach yn anodd i byw. Ond gobeithio, os na llywodraeth yn bwysig galed, digon galed, mae pobl yn actually fel, what's the word, go along with it, mae'n actually neud e. Yeah, mynd ymlaen gyda ge. Gobeithio bydd yn, a popeth sy'n mynd ymlaen yn Gaza a Sudan a Egypt ar hyn o bryd fyd, mae'n cael effaith, a fel mysyniad, dwi'n credu, yn fy marn dwi wedi weld bobl, dwi wedi cael sgwrs gyda llwyth o bobl yn dweud, well, problem nhw yw e, dim problem ni. So that leaves me back to my other answer. As a Muslim, it is your job to help, Muslim or non-Muslim, it is your human right to go and help other people who need it, pobl sydd mewn angen. Dyna beth dwi eisiau gwneud. Chi eisiau dweud unrhyw beth arall? Sefyllfa yn
hollol ofnadwy, wrth gwrs, ac mae rhywbeth sydd wedi bod yn mynd ymlaen am flynyddoedd nawr, ond wrth gwrs ni wedi gweld pethau yn mynd yn fwy ac yn fwy sort of, serious trwy cystal o blynyddoedd diwetha. Ond beth sy'n gweld o wedi dal sort of yn ddiweddar yw y sort of y maint o trymorth mae y pobl yn Cymreig yn rhoi i Palestina. O'n i just sort of siarad am hyn gyda fy môr fel o'n i'n cerdded mewn a wedi gweld sort of Palestine flags a fyna rhywun yn gwisgo shima sy'n sort of scarf Palestinaidd. Ac mae'n sort of heddig fel o'n i'n dweud gynharach, mae'n sort of cyfle i adeiladu pwyntiau a siarad mwy gyda phobl am beth sy'n cyffredin rhyngddo ni. Ac o'n i'n actually mynd drwy dref yn Caerdydd cwpl o wythnosau diwetha a gweld sort of côr yn canu yma o hyd a gyda'r baneri Palestinaidd hefyd, ac wedyn sort of calonau heartwarming really, just i weld support a mae'n agor jyst i cael mwy o sgwrs gyda ni. Yeah, I'll ask you in English if that's okay. So I think I saw a video clip this morning. I was driving down, and some two, I call them hooligans, who were watering, who were sort of had a water gun, and they were drenching some Jewish people. So I thought to myself, who would do that? Who would do that to religious peoples? I think we have to be clear. It's not about religion here. It's about humanity. And until we actually learn humanity, and I gave a talk a few years ago, last year, and I didn't say anything because emotionally you go through a lot and you feel down. I said, we need to really learn about humanity and justice once again. What we studied in universities, in schools, it's just hearsay. It's good for me to stand here, speak well, make people happy, but till there's actually action, we are really just saying things for the sake of it. So, Mae Cymru yn lle neis, lle hysytol, mae Cymru yn rhywle sydd wedi cymryd y ffyrdd Plaid Cymru. So I have to thank them for their lead on this. Labour, I can't say much about them, Conservatives, but we'll all be responsible. As an imam, as a chaplain, but where the thanks is due, we should give thanks. And I said in my khutbah, the Palestinians are going to say this, that we are still here. Where are the people? Where are we and you? We are not to be seen. The Palestinians, you can genocide the whole area. But what next? Do you think that you will get away with this? No. And I thank the Sever that they will allow free speech. Free speech is for everyone. Cymru, English, Welsh, Scottish, Muslim, Jewish. So wherever there is injustice, we will be the first to go there. I don't live far from this area. It was in North Manchester. So tari ama ipaw. We pray and we ask God Almighty to relieve them of their sufferings. But what we should do is constantly doing our bits. Cadiwm mlaen yn gyda'n a paid y meddwl bod doomsdays here, bod mae copyn wedi gorffan, even os ydych efo EMC I reito yn y ffyrdd plantio'r sydd. So mae hwn, be gan I wneud ar i'r plantio'r sydd i'r person mynd ymlaen yn Palestinian, a fel nath chwaer ddeud, remain optimistic rather than be pessimistic. So these sort of places are there for everyone, for all religions, all types of people. So I just wanted to mention that we are not here against a particular religion. I have some good Jewish friends who completely condemn what is going on in this place, which is called the place of prophets. It is blessed for Christians, for Jews, and for Muslims. So my message is remain optimistic and remain positive. Rafi.
A dyma ni. Diolch am gwrando. Diolch am siarad. Diolch am eich cwestiynau. A diolch, guys, i chi'n ffantastig. Os chi eisiau os mae cwestiynau da chi, just dewch ato ni. Ni mwy na hapus i roi ateb i chi. Dyna reswm ni ma. So diolch, guys. A dwywch eich dyrnod llawn chi. Diolch.